Coucou mes amis, j'espère que vous allez bien. Moi je vais bien, je vais super bien. Là, si vous allez bien, n'hésitez pas de bien vous protéger. Habillez-vous bien, couvrez votre cou, portez le bonnet, mettez les gants. Oui, c'est l'hiver, il fait super froid. L'hiver s'accompagne avec plusieurs mots. Des mots d'hiver comme la toux et le rhume. L'hiver passé, moi, j'ai attrapé une toux, vraiment. J'ai rien compris, qui a bloqué ma gorge. J'allais pas bien. Et j'ai pris cette boisson. Je vous assure qu'en 10-15 minutes, je me suis sentie bien. Ma gorge a été libérée. Alors, je vais vous partager cette astuce. Cela va vous aider. Ça, je le sais. Certes, j'avais déjà fait cette vidéo, mais suite j'ai eu un petit accident suite à ma mauvaise manipulation de l'outil informatique. J'ai dû la supprimer sans m'en rendre compte. Donc, je vais juste récapituler. Sans tarder, je présente ma boisson que j'ai fait déjà. Dans ma boisson, j'ai fait chauffer de l'eau chaude, mais pas bouillante. Hein. De l'eau chaude. Dans de l'eau chaude, j'ai ajouté du miel selon voilà, dans la petite cuillère, j'ai mis une cuillère et demie. Donc, je veux que ce soit un peu sucré. J'ai mis une cuillère de curcuma, la petite cuillère que vous voyez devant vous. La mesurez tranquillement avec... vous mettez le curcuma dans la petite cuillère. Et puis, du safran, du miel, du safran et le citron. Vous pouvez mettre un citron entier. Le citron est super bien pour libérer la gorge, pour la toux. Le miel apaise, super bien. Le curcuma, voilà, c'est un ingrédient de ouf. Le safran, alors, vous mettez un petit flocon de safran. N'allez pas plus loin parce que la consommation excessive du safran n'est pas du tout bien. Le safran possède de nombreuses vertus thérapeutiques. Le safran soigne la gorge, soigne le rhume et la toux. Ouais, il combat franchement le rhume et la toux. Par contre, il ne faut jamais utiliser le safran pendant la grossesse et pendant l'allaitement. Donc, sauf les enfants à partir de 2 ans hein, qu'il faut utiliser sur les enfants. Donc, après avoir mélangé tous ces ingrédients, vous pouvez boire votre petit mélange. Il est super bon, efficace, très très efficace. Hein. Ça, je vous donne 10 à 15 minutes et vous allez vous sentir bien. Votre gorge sera libérée. Et si elle n'est pas libérée, bah, essayez de recommencer. Et si ça persiste, il faut aller voir le médecin. Hein, parce que c'est quelque chose de très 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 efficace. Ça, si j'insiste, ça veut dire que c'est vrai. Et après avoir bu votre boisson, prenez votre Vic Vaporub, appliquez sur la poitrine, le cou, sous le nez, les narines, au dos. Habillez-vous bien, mettez-vous au chaud et évitez la fumée de la cigarette. Restez au chaud. Hein. Évitez les températures trop glaciales. Aérez de temps en temps la maison.
votre salle où vous êtes. Reposez-vous bien. Buvez votre boisson chaude. Donc, vous irez bien. Vous m'en direz des nouvelles. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Sur ce, je vous dis à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Ciao!